Aladuk sipol be raja nami di hami panotoro di hula-hula nami. Doang mengadapat betikina raja nami jawon nami mahamu hula-hula nami. Raja ini abangan marga nababat. Muna di juro di jagu namarapang namar jualon hibas lo hamuna saluhuna amang boru hula potami jara hibas lo hami saluhuna naro horon ni hula hula muna saluhuna disalani horas ma di hamuna amang boru Horas asal pasahat kami nong marhide namangaliat ala rungi patu pahamuna siriburo di sorjo moro hapagiro hami nara setoran nami gabe tulang. di hamuna para musik ngami nunga maratapak kami di son di rombongan ni tugas hoping do saluhuna hula-hula nami didok situa-tua asa sajur mula-mula sajur matong mula topa pai damang ma godang mula-mula laos baru ma tu godang sopa Sama-sama mah. Bila seluruh nami di bagasan sedarion di nang singkok majalo pasu-pas par sangrepeon boru nami do hela nami adong bison hubok nami par dua pir lapas satu nami tu hamuna salhuna amang boru nami disialani par musik nami asa hupasahat nami par dua pir rombongan ni hula-hula nami salhuna do tugas hoping bae ma kodang liya Nabui terbuat kami taringot tu berpir-pir raja yang baru las marohamuna majalosa
asa dohono nami masongon hatari na dua-dua na madok asa pirmain na po kibahon-bahon pasalongan pirma to kututo di muna luju-luju manang pangubo Ara ata di buah poros bir Sa ano ito lang? hula-hula ni hula-hula muna tapubulon asa bir mapok bol-bol persalongan pirma to di muna jong-jong akabang mo gari sa loros Ya lahor sih mati sisi dulu lah masama. suwak-suwak ni manang dihamuna hula-hula na poso manalu si tumeang do siya giyan upasatami to ang raja nami jadi mo natin na oh inabay raja nami sa nama dihamula-hula na nami jadi dari ang buru nami Grabe, ito ba? dos marahat na tao duti maulota sa lima hata ni parbuhay pir na binon nami Siya raja ni Bangoro muna marga siya di par tulang o pudoli lunga tungi pasal di kami be pasailas rohanami dia horo muna napasahoton hata pasu-pasu Tuhan marhideo poraspir na binuan ni na tulang nami duho opung nami alami raja nami tong dosong dohonon nami songon hata ni rajai asapir matutupok ki bahur-bahur pasalongan pir matututob di nami sa luhuk na bona hasuhuton lubowi madiana doho di parmen nami luju-luju ma nang akapango. Raja nami holon hata maulate do honon nami di saluhu na dia kaholong munay do ding ganibasa munay. Hata ni neto tua do nama do raja nami asa arirang namar halto matutuna dia gata di rupian. Horas mahami raja ni pangolong muna nama jalo. Horas pirna ni pinasaha ni hamu hula-hula nami. Tugadda nama tong di hamu raja ni hula nami na mangalia. So lima raja nami. Raja nami di bakilalau na sa roha nami do di halo jamuna na roha musak kotabinat. Doa akka urura muna hula-hula ni hula-hulay. Raja nami nang Roma kami magsompa do muna. Molholot tang magsompa behami jari-jari sa puro do pasap pusa daw si majutung raja nami. Tunglas marohani rajai majak ko kami raja ni pamuro muna. Asa marberis marajai nang perhak mahami tutu madabotok kamu. Kami majalawara. Besok sudah dos marohat tadi kita bona sunto nade. diamak guru nami marga kialibak pakilat rohan nami di kamu na di pirtekiano itu hamu anak di raja jalan malam roh di kamu do nas rohan nami di pirtekiano oke bang guru Oh, telah. Nang Roma kami marneme tu anak konami kata ni na do nama do dopak marneme anak dopak marneme guru oke noeng amang guru nang urat na kami kahula-hula muna alay siyang gusto ko nahulog na kanyang amang guru. Mulutup pe amang guru. Sukiga kami, nalahu marmemi guru namin. Atip ko hagi masalay to akabara do namin ang sumagratibo. So itong manigay di akabara do amang guru na. Amang pardot sinami. Pajulo mga hera namin do guru namin do na guru namin. Hagari na do na do. Dupak do na marmemi anak, dupak marmemi guru. Bahay mamang godang marmemi.
pasahat kami. Dalam nami marneme tu anak kon nami hela nami dohon buru nami. Asa dohon nami masukon hatari na doju ana madok. Asa siti di masih hopa bodok les di rumah. Molotuk peraja ni amang buru. Ya bulu sama ni dar pasahat kami. Sotong manari dan muna. Dang nomor holit kami yang buru. Dang nomor tulis. Atung mga holit pihali. Pos marohamu aduan. Madapotok kami di akatikina. Saya na pasahaton namin lupi akan nauding ganito hamo. Di sa kanima mang buru. Na buru pasahat kami. Laspar ni ba na muna doktor di muna. Wala di ma. Naing roak karurut ko doda kahila ko lang madapoton. Peganten paribanda. Baik jomang kodang na operasi.
Balgasi tutudo, tutu pabena muna tuhami, bona hasu hutut tarimumi ma tuanak nani dohok parmenam. Kat parpalos sami sa luhut nai pabena munera janami. Dinamar meme hamunak kini dohok mamohol anak nani dohok parmenam. Tuni baik kamu do marbunga-bunga las rohanami. Maritihon karindik siklo suara regonami. Hata nina do tuido sidohonon nami rajanami. Asa arirang namar halto matutuna degata di Robia. Oras mahami raja di pamorong muna nama jalan. Sudah ada nama tong di hamu sikap niat kara di mulai. Matutu. Sok sore matutunak kay raja nami. So muna tiyo na boy pasahatan itu hamu sa luhud na rombongan hula-hula nami. Marga na badan. Tuksong nila raja nami na boy terbaik kami mga dapok kamu sa luhud na hula-hula nami. Raja nami hatanin na datu na nama dok asa cincin masih pa hodong na si rumah. Otik susah dia betutu. So muna tiyo na boy pasahatan itu hamu. Raja ni hula-hula nami. Tuhat tama tutu namanggo ya kapasu-pasuna si boboti maraja na Gabi mamang buru toro cuma. Nung kasi pulbehani marlas di roha do pangulo namin. Bahan makakalan na yung permusik kami. Sarikat na dihutom ni mau lihat ma di Tuhan mau lihat ma di seluruh kita na bunguso raja nami raja bulu di songkro kami raja ni pamoro muna manda potok kamu seluruh na raja ni hula-hula nami raja nami ditarik tuli-tuli sutananon nabi nasahat nami Tuhan dan nagabe tois nami doho holi nami para potok kamu raja nami tungi da benaboy tanpa sahatani mananupok kamu raja ni hula-hula nami martami ang matok kamu raja nami itu hati asang kiat boy lumihet siya no pasato kami magsokba puro pa ni raja nami huron hatani naman doy dodohonon nami Tuhan asa sikilip masyo pa pudong lais di rumah o dik susadia si panganon na bo tanpa sahatani mananupok kamu hula-hula nami sa ito tamat to namanggo ya kapasukaso. Matutu. Si marambonang maragin tagalang mahulaw-hulaw. Wala din na nabi ang buru namin. Pahudur hamu mamang buru sarohan. Atang mauli ate manang di pumuata. Naki dinaroha mo dinapasahat yung bilis panganot Tuhan hula-hula ko na marga na badan. Kung kahutaruhan niya ng buru. Isompe Roma kami dinapasahat. Dekke Tuhan mo. Dekke sahat. Dekke si muduru-duru.
songonilo di situ tua mana koronami titimana tinopa golang-golang pangarahuna tuk songono pedek kinabulu pasahtan itu hamu pangurun nami Tuhan teman namang gogi pasu-pasu Matutu. betul mak adalah Olas pulang. Ido itu di Hamona, Jeremiah Dot di Hamona, di masyarakat di naung Manjalo pasu-pasu, pagkakasong mahabu, 19 doro na badiyay, pasti itu na corona. Rodo, tulang muna tapugulong, pasato din kay siguro, asa tidur mahamona, doon namin matong asinari na tujuan, asa sinisip na nasigopago ng walang pangarong na, tukso mo ni Bede, nagadyang doon tidak nalas na pinasakyo na, saya itu bilang pinasuna. Matutu. Mauliatema rohanami diho ale Tuhan debata jahuba amanami patinggal basa na sumur. Disudena asilot holong eroham dihami molukui domehami di pasanganto marlas meroha di pugunya laban di hasubong nami marga siani pardibaga sepikyon. Ima di dokter do sida marhite di nong majalo pasu-pasu pardongan sareteo anak doon burung huriam siang pengatungan huriam jalur nga tapat behami saluhukna para anak ng parburu ng saluhukna horong ni hula-hula na sida ng udangan ni hasbuton para anak Tuhan iba sa pityong naing mangulahon adat ni hapatahon namin mahami alit Tuhan asi maruham ko matotong na manuturi hami garuk marasada-sada terlumui mak di namar hula guru marga siani pardohong marga nababan asa mardalan ulamo di bagasan las neroha ng kolong nasyan ko sabok Tuhan na mangulo kami makite si pangalan na uradi di julunan paso-paso mo alit Tuhan asa gadi gugo ng haibaton na baru pamatang namin mangulahon na hopar kolong maniroham kung matanyang namin kung marhida na kung Tuhan Yesus martanya kami amen. Nomma guru ni tua tiba rojo hamu 200 so. Asita pasa jung ni ke mula tu gata. bunga saat Dia mu salu naraja ni hula-hula nami mula sian hula-hula na poso. nong sila ba Ini si Jawa tete na. Ekonom 2 hala. 2 hala. kunjungan Pasti kok masih karat itu. Sa tama. saat matu borsa pimpinan buta soy Pasal masuk sudah dulu sudah. Ini saya. hingga pangalan tu asahatan nami ngasih medan Suhami oleh wana nami saya sodakon bohimi tuna pumor suya. Moliatima ali Tuhan disude dengan dibasang nunga di jalo anak dohot borong ihuriami pasu-pasu parpagason siantongan tongan ihuriam jalan nunga udak nasida gabirike naik baru baik di tongan-tongan ni masyarakat huria tak lumobik na di harajau ni di bata mangilu kami tuhuan Tuhan malidia pe nasida maniharan asa doktong nasida gabir rumah tangga situruon pasu-pasu rumah tangga nasida kabaya kapinopar na rin kang maruha tujuan na riyon nang tubor nasida pe Tuhan asa doktong di bagasan asin tuhot bolong ni roham mulai di Tuhan mengamat dalam tingkan ulong nami adat habakahon nami sahat ukutyon saluhun na alasi tuhot bolong ni roham Tuhan mangido kami tuhong sa ito na mangujunian no jong-jongi pangtunguan namin
Asa hindi kami marasiloha nang tuhasuton namin parboro keluarga ngababan na masakap na sida mula kumedan tangan-tangani pasok-pasok na sida mohibas na sida Tuhan sa Tanjung Ledongon suang-suang mangido kami asa hibas na sida sa kumedan laho mamuka ragam yaka ulon na sida nang hani sa luhur na petuhan na kading dihutaon asa toktong marhiti asi dohot kolong yoham dijagai jala diramati ho sudi aka ulon nami posorohan nami Tuhan ang tuna-tua nami keluarga nababan suang-suang ng keluarga sianipa lehon gajang ni umur tuna-tua nami yon kahipason asa margopo na sida marmulu-mulu sude pinoparna manang di dia pe maringanan mulai ati matuhan nang dia kasih panganon na nang marasok kami sa luhuk nai ala asi dohot holong yorokam pasu-pasu mak sudinay garipupo di kami nang hasuton nami nalang patupahong si panganoni asa tabay ma rezeki nalang kudenggan na tunasida asalam di bawah nasida patupahong na denggan maralopo dongan joma tarumodi maralopo mulai ati matuhan di bagasan buar na Tuhan Yesus Kristus martania kami tuho asini rohani Tuhan Yesus Kristus dot rohani rohani lebata amata dohot pasal ni topi por badiama nama dohani jama masu hamu sadarion rori sarelek nilelena amin marlas ni roha si solhot nang tondong ta sadarion manjalo pasu-pasu iyan akotang siyan huriai jala pangidoata sai babe jala horas tujolo maranak ang marboru saur matua parsari peono iho amang pangolinang
narulang ng pagmuli, ebe ibali, nagmula, natarikan sinami, kuwana do pagmula. Hindi makan yang nagkita ng manamuli, pero kami kumakita siya. Marami kami, kalau nanti solusi dua, nanti nasahat na tarikan sinami. Tama ito, Marami matapos lima tulang dihirangan. Baik mamang gotang na hopartusi. Oras madirajay mauliate matutu di Tuhan ka suwak-suwak ni nang dihita sa lubot na disohon rodo kami yang gidoli muna mabuan boru namion asa gabi boru muna di bagasan partikyanon di ulau to di bagasan senaryo toho may tutu nagabi si sada boru kita di bagasan partikyanon kami matutu ang kasupang itu di boru tahun kamu managabi kayo nundun mula di jolo muna tutu gabi boru kappa maun boru na babano yung pinuwain hadoli palgado di jalo kami sinamot ni boru tay sebagian siya sinamot ni boru tay pasahaton namin matuha muna mula tukpe sa unong nabuhay pasahat kami raja ni hahaduli asa dohono namin masongon hatanin na dua-dua na madok asa siti di masiho pa hunong lais ni rumah tung sa unong pinabuhay pasahat kami sinamot na gudang imabuli ni boru tay batong lasma rohabuna madjalosan hahaduli mo na itong piulaon ni pamuruokta ima marga sialipan mula itong kami pinijuno hamu manang dipuli mula itong kamu penang dijuno hami matong na dipuli asa toho matutusong hata ni upama na matok hok pejawi itong doy margulang-gulang siya dia beberemi mga laboru sa itong doy boru ni tulang o pihaduli upasata ni ma sinamo ni boru tayo hindi mga satan pahay musik kayo musik. Gudang diluluan na pinapsangapan ng Mataraja inat Pasuribada. Dari nauli di bulan Naringga di tahun natakason, di naong roha muna. Ang gidoli namin ligat tutur di bagas atik yung pasahat. Sinamo ni Borutay, imabuli ni Borutay. Nung atong yes roha namin, last ng roha namin, madjalo di sinamot ng pinasaha muna di bagas atik yung. Kada mahita tutu, si sada anak, si sada buru mahita. Di bagasatik yon. Sayang dia matujulan narion dapat akan nariluan jupang narjalahan terlungobi di Boruta dapat dihilak dari bagasatik yon. Nung kabetung las itu turang rohanami majalo boni ni Borutai asa dohonon nami masongon hatan di tua-tua nama dong asa arirang do namar halto dulu do namar robian horas mahami aha doli muda legan tutur markataba nama jalo sang songoni hamang iduli nami marga silaban nama ngalea bababan mangalea das di bagasat nyoma dinala umar sidalangan mahita dinong dos rohatta di bagasat tikyon amang parte nami bere nami di bagasat tikyon adong hatani si tua-tua nama dong marmutik do inggiringir barparbue do dada-dada anggo
hela nami do buru nami on najago no marpikir aleson nari pasaton nami ma poda dohot pasu-pasu si basingokna adik laroham ngajak go biar mar lereng dang perlu biar mar sejar mar hunda ngajak go mar si hepeng dang pola hormat mar si matua maaf mula dak hormat doham mar si matua tarida hata nama dok roh sari rumah tangga munai olo gabe holas sadari makana pelihara mana di gemar keluarga dalam hormat mar si matua mula diberek kudo di helakku adik dia marimas borukong di bagasatikyo alus mo sa manod do bere baris ni gajah di dolo ni simbolon au do markasyan ipar tuan di bangarna na burjuda marsoduk bolon dan orang laga ai do benaho sarihon ai malo de laga ai cuma au boruni raja bolon ilo sila mo na to boru pada alay alus ni sino anak ko to ito boru sonot do kono sinimpuan penyabungan daudo ya tong tubari batali ubata do daging mo nung amar ngalutan ngalo ja hututumat sari nasi narimi dengan doi musibban ubay do tong dilamari adik dia adong nahurang jumola marsadabi memang nay do kemampuan tinggam maawaja ido sino kono muda burura baga makeluarga aladang lupa habi di tanah napong namin naman do di tao do kapal mumbang di pasar do ang motor mardalan otik hada pasu-pasu siya kami tulang pasti metong di tanggaw Tuhan jubang di hamunan jalanan dapat metong na niluluan asa si pulihami hata nuli na rin ganon asa to home bulung-bulung di dulot ni kurba tua horas sa mau di bulung meduma hamot tong jalan mamora asa usik ko bihami di hata nuli hata na rin ganon asa marluga mabarluga mga luga hos sulubulun sino matong na pinahamuna gabi na nila muna jokas pamatangmu niak do agula torok di hamu hadur mau sitok kami tong panahit na ito masih ulihan mak hada nuli na ng gorong sahat ni solo sahat matubortea toho di rodang ni bulan nunga upasahat tami hada nuli ringgan tuhamuna hela nami do buru nami sahat mau sauru jala gabian tong hamu diramoti Tuhan patte nami Ya memang. dinang gudang hatau pasahat tami dihami nabar legal tutur nabar hamarang di bagasat tikyon nalawar si jalangan mahami pabuaho dilas nirohan nami asa dohono de songon hatanis dua-dua nama gabe do soswanan mola so tubuan duhud beda nang ma musik na asa denggak kami mar si jalangan bail lagu ne amang si jalo titim maragu tema berjuru kepasahat setua taparika pasai namang lewat tikyo ahai pason boy kita marna siro hari-hari ngauli hari naning ganon ito isor romahami hula-hulam si matuan ni anakmu
lahu pasangaton ulus pesan itu mono-monoku itu perjalanan hidupku memang tangguh kita mengatur Tuhan tidak mengatur. Jadi mau lo pikir-pikir itu di Ledomot lo tinggal di Botokku di Pekabaru hilang tu si Adinda alai bui di baru Tuhan Tuhan baru mulai. Jadi daga suka saat kami lulus pasawaton itu si Domonokku kami di Medan itu di Ledomot elak kuno baru di Pekabaru. Jadi menang lagu kami itu terjarang kita nak jumpa. Alai bos doruhak itu ikon ajar-ajaran mohon burukon. Ajari kasingot jala unak sifat-sifat molodong nahurang tinggal. Di hahurangan nai ajar itu, dah. Asa tinggal non anak tahun, ya anak tahun. Asal boy itu bukan anak tua di pangkat itu rata. Jadi ison pasangan kali naulus pasalut asa mana mot tolak kanauli kana dingga mau dihoro dulu di pinopar. Las maroham itu kuna berju mau losong ono penoaing unang bereng akar di loso. Boy dua kapal senon mau larong agak pasukan asli las maroham. Asa dohoron nami mah somon hata ina dua-duai asa tinatikon huzur mah didorong kita pian manang natudia be mangalak kasuliat ka pinopar helam buru maka pahukum saya tu sih ada botak ke persaudian ang permusin nami asal kesehatan urus pasang doon baik mah naubat musin Jadi mah perjalanan hidup ini adalah Tuhan yang mengatur. Bukan kurus sekali. Sirika kita berjumpa di mengarap Tuhan. Jadi sirik di kamar bergay. Tapi kan dihelakku. Jadi di luar duga Tuhan ini ulah nama Tuhan. Dan kalau berpikir negara dihelakku. Jadi ya orang di goto menguli bawa di bar. Apa ni kilo menguli? Oh tulang. Saya ini poros-poros dah magalus. Alai marokak mahono urukon na pinalo beli Tuhan. Hidup. Dan kalau aku pikir yang nak dihelakku sebenarnya, alai boy jadi helak. Mau lihat di Tuhan, lagi kuno Tuhan taruh apa dulu. Jadi, lagi apa? Kamu dari rumah tangga Nadinggar, rumah tangga Sibiruot, rumah tangga ASEAN. Jalan atau mahamu di dia dormona. Osrohamu. Kalau matanya kamu itu hatai, besar Tuhan.